Un día, mientras lavaba mote, estaba la perdiz cantando en la orilla del río. Lo que ella no sabía era que detrás de unas rocas estaba un zorro escuchándola cantar. Entonces, este dijo: Maná que me al que estoy yo. Qué bonito canta la perdiz. Maná que me al que ñey. Qué bonito se escucha. Chum hueshifel, ulcatuafun, fey reque. ¿Cómo me gustaría cantar como ella? Estaba diciendo eso cuando de pronto perdió el equilibrio y se dio un porrazo que delató su presencia. Entonces, la perdiz se asustó mucho y muy desconfiada lo saludó diciendo: Mari, Mari, futanero. Hola, hermano zorro. Entonces, el zorro le respondió: Mari, Mari, la mien yo. Hola, hermana perdiz. Chen, Mimi. ¿Qué andas haciendo? Inche, trécale tu anfaupulé, ropapen. Yo pasaba por aquí nomás y la escuché cantar. Comela y el calelín. No es bueno andar mirando a escondidas. Cuñutu cuguayme. Tenga cuidado. Las palabras de la perdiz avergonzaron al zorro y se fue rápidamente del lugar diciendo: ¡Guac! ¡Guac! Igual me que lutañi el catun reque. ¿Cómo me gustaría cantar como la perdiz? Dicen que mientras el zorro se retiraba del lugar, iba tratando de imitar el canto de la perdiz. Pero, por más que lo intentaba, no podía imitar el canto de la perdiz. Dicen entonces que dio un gran grito diciendo: Rume, ayu funtajillo reque. El cato al rumel, ni al ni dungun. Cafen hueche el catual. Quiero tener la boca como la perdiz y cantar como ella. Entonces, dicen que su grito fue escuchado por una anciana bandurria, que vio en el ruego del zorro un gran negocio. Entonces, lo saludó diciendo: Mari, Mari, futanero. Hola, hermano zorro. Mari, Mari, la mía raquín. Hola, hermana bandurria. Chimley, miam. ¿Cómo estás? Entonces, el zorro respondió:
Inche, kumel kalelan, pilke mananyafkulei. Yo tengo una pena. Inche, que yo te puedo ayudar. Nien la guen tuayu. Yo tengo remedio. Dicen que la bandurria vio cómo el zorro salió en busca de su bolso con perlas y ella se fue a preparar sus implementos, que eran una aguja de madera y un hilo de boqui. Al regresar el zorro le dijo: ¡Qué pañe, paple! Venga por aquí. No pañe, paple. Tome asiento por aquí. Humanita niñe. Cierre sus ojos. Fue así que la bandurria comenzó a coser la boca por ambos lados. Dicen que el zorro soportaba el dolor porque quería cantar como la perdiz. Feimeo. Ni sofa ayuda mi buen. Una última puntadita en la boca nomás. Ne cuento ay mi. Aguanta el dolor. Dicen que cuando terminó el trabajo, el zorro cantaba igual que la perdiz, diciendo: Pi, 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 pi. Uy, uy, uy. Vámonos ni carpámosle lucuyen. Te dejo mi morral. Dicen que cuando la bandurria le pidió su pago al zorro, éste le dijo: Tofei, no la en mi cucharaquén, insea mutulul. Pero mejor ábrelo cuando yo me haya ido. Rume poyeñi huilo frianca, rume ya cuajón. Porque le tengo mucho cariño a mis perlas. Entonces, la bandurria le respondió: Felipe May. Muy bien, así lo haré. Cuando se había alejado lo suficiente el zorro, la bandurria abrió el morral y dijo: Che, manta te va. Pero, coila tu neuesanero. Miren el tramposo zorro. Recarpamulei ni el aitahuiluf yanca. Hay solo piedra y más piedra. Ninguna perla. Feimeo. Nahuesanero. Miren el tramposo zorro. Entonces, dicen que al otro día el zorro iba muy feliz cantando así. Pero de pronto, entre unos matorrales, apareció la bandurria que dijo: Feipi, cuyaneo, niwanero. Miren, allí va el tramposo zorro. Dicen que saltó sobre él. Entonces, el zorro dio un gran grito ¡Guac, guac, guac! y con ello se le rompió la boca y con mucha pena dijo: ¡Guac, guac, guac! ¡Ay, ay, ay! Pepi, el catulayancillo reche.
Ya no podré cantar como la perdiz. Mientras la bandurria se reía mucho de la lección que le había dado al zorro. Pichiqueche, Pentepuín, Tufache, Epeu. Niños, aquí termina este cuento. Lonco tu guaymón, ca piuque tu guaymón. Guarden esto en la mente y en el corazón.